Швыхъвлапын бзита, анбжьагӏвчва тлапӏаква. Июнь мыз йхпахауа атшын йшвзадагалаз анатра «Уыхъвлапын бзита, хӏреспублика» йгӏаталыз агӏамта гвлахӏара йашӏырпшыта, пхарали, пшдзарали, угвы гӏащтӏысхуа аршӏыйарали йырчвызлуштӏ. Ауи йадынхалыз анхагӏвчва гвып зымгӏва хӏгвыгъитӏ аэкран аулъаныкъвала йчӏву апшыгӏвчва хӏнатра джьащахъваракӏ, бзиракӏ гӏалшвкӏгӏарныс. Хӏыхъвлапын ала джвыквхӏцӏарныс йхӏтахъыпӏ дукӏ мцӏуата Псыжв кыт йтагылу арыпхьара цхърагӏарала хӏреспублика апны йынхауа, акъральыгӏва бюджет гӏаныршарта азъазара апхьарта йцауа, къвабызасра тшазызбжьауа асабиква зынадзаз ргӏатгараквала. Къабарт-Балкъар Республика Нарткъала апны Лагъь Кавказла йапхъахауата йакӏвшаз «Фортиссимо» анкъвакъвра фестиваль Тиков Астемири Дахӏчакъва Лиани йапхъахауи йгӏвбахауи алауреат хьызква гӏарквнадыргатӏ. Ауи ауыс ужвы рыцӏа йауацӏыхта анкъвакъвра йалаз Дахӏчакъва Лиани ауи лбжьагӏвы Маргиева Швотыкъ Фатими хӏгӏаквчважвапӏ. Швыхъвлапын бзита, хӏасасчва тлапӏаква. Фатима, анкъвакъвраква шпакӏвша, ауат щардагӏвалалызма? Анкъвакъвра щардагӏвалан, зымгӏва йщардаз Къабарт-Балкъар йауата асабиква. Чвгьата йхӏахьан анкъвакъвра. Гӏвымшкӏла йакӏвдыршатӏ анкъвакъвра. Председательта йчӏваз Северо-Кавказский государственный институт искусств города Нальчик, завкафедрой народного отделения Кожева Мадина Анзоровна лакӏвын. Асабиква йалакваз мчыта къвабыз йасуан, ауаса хӏа хӏсабичваквагьи гьгӏадмырльальатӏ, Тиков Астемири Дахӏчакъва Лиани йапхъахауи йгӏвбахауи гылартаква гӏаргтӏ. Лиана, йзапш макъымйа бара бгӏазсыз афестиваль апны? Афестиваль апны састӏ светотени йгьи натӏасра. Натӏасра макъым бгӏастӏ. Щта йшпарба азал йчӏваз, йгӏапшуаз апшыгӏвчва, ажюри йчӏваз, йырхӏвайа бгӏасыз амакъымквала? Бзита састӏ хӏва, ужвыгьи. Напӏы бзита йылзастӏ, чвгьата йылзастӏ, йгьи азцӏгӏачва абауа рхӏватӏ, Къарча-Черкес Республика хӏгӏатыцӏ хӏхӏватӏ, хӏреспублика хӏа хӏхъазын йцаз республика йтыцӏта чвгьата хӏдырчвхъватӏ, йыргвапхатӏ. Ужвыгьи ажюри дчӏван, Гнесина дапхьитӏ Залим Темирканов хӏва, ауигьи чвгьата йырчвхъватӏ асабиква, Аллахӏ дшвзыразхатӏ рхӏватӏ. Йхӏгвапхатӏ хӏаргьи ауаса йгӏахӏзырхӏваз. Саргьи снашвайхӏвахӏватӏ ари ауысла ужвыгьи зны Лианагьи Фатимагьи. Лиана, бара анкъвакъвра щарда брылалхьатӏ, ауи абар ауи йашвапхапӏ араъа хӏпахьла йгылу асогӏаквагьи адахӏвра швъаквагьи. Хӏреспубликагьи Железноводскгьи Псхваба къала апынгьи йакӏвшуз афестивальква рпны бгӏарбараква швабыж йбзийын. Швапхъа згӏагӏгпӏта Псхваба къала апны йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны йапхъахауа агыларта ужвыгьи пхӏвыспачкӏвынкӏ дбыцта йгӏатыжвгатӏ. Ауи йащтагӏайуата гран-пригьи гӏашвквнадыргатӏ. Ари ауысгьи тӏакӏв рыцӏа йауацӏыхта швгӏаквымчважвума? Лахӏварата йгӏабыларцӏайа ауи афестиваль? Зъара макъым бгӏасйа ауаъа? Ба. Фатима, баргьи тӏакӏв рыцӏа йауацӏыхта хӏахьабмыргӏвызума ари ауыс Псхваба къала апны йакӏвшаз афестивальгьи? Хӏахьан, йгьмайрамызтӏ. Ауаъагьи анкъвакъвгӏвчваква йалаз щардагӏвын: Ставропольский край, Северная Осетия-Алания, Къарча-Черкес Республикагьи Кабардино-Балкариягьи гӏатыцӏта йрылан. Гӏвба-гӏвба уарад йрысуан. Ауи асхъан пхӏвыспачкӏвын длыцта дасуан, Дышва Кӏьыдана. Ужвы ауи дгӏалган колледж культуры и искусств имени Даурова дыцӏалын дапхьитӏ, къвабызасра ауи йналырцӏитӏ. Ауаъагьи гӏвба йасуан, «Испания Каня» хӏва испанская, адыгьа уарадква йрысуан. Чвгьата йбаргвын, тшырбжьатӏ, йдырдыртӏ ауарадквагьи. Йара, Фатима, бапскъьапӏта, быздынхалуа асабичкӏвынква йзапш макъымйа рыцӏа йасырныс йгӏалырхуа, хӏара хӏадыгьа макъымква ракӏвма, момкӏва ужвы йзыбхӏваз агӏвыма къральква? Хӏадыгьа макъымква рахь йгӏалырхитӏ. Абаза макъымква ртахъыпӏ, ауадыргӏвана архьарат республика руарадква ауатгьи ртахъыпӏ. Ауахьауат ахьыма къраль руарадквагьи хӏаситӏ. Зъарагӏвыда уахьчӏвала быздынхалуа? Агӏгӏвы. Агӏгӏвы. Агӏба сабита йсымапӏта къвабызасрала ауат сырдынхалитӏ. Лиана, бара къвабызасра бара йбтахъыта тшазыбжьума, момкӏва аджвырагӏв швапхата йбзалума, баквдыргвышхуама къвабыз басырныс, ауыс шпагӏащтӏыпх? Сара сҭахын акъубыз сасырныс. Фатима, бынхара сзахъынхӏвхырныс стахъын, бара азъазара апхьарта 18 сквша цӏитӏта бынхитӏ, ауаса йапхъахауата ауи апхьарта швхъымса бхъысыщтара йцӏуа рахӏагьи щардапӏ. Баргьи ари апхӏвыспачкӏвынква рапшта зны акъвабыз асра тшазыббжьарныс бмурадта ауи апхьарта бцан, абауаса йджвыквбцӏатӏ амгӏва. Тӏакӏв рыцӏа йауацӏыхта хӏахьабмыргӏвызума ари ауыс, бара швапхьата йбзалда? Къвабыз асра швапхьата йсзалыз йапхъахауата Ерыжв Зуль лкъвабыз асра акӏвпӏ. Чвгьата йсгвапхун, саздзыргӏвуан. Уадыргӏвана Шватыкъ Соня лкъвабыз асра чвгьата йсгвапан. Тӏакӏвгьи йсыбаргвын сгьзамсуазтӏ, училище къвабыз асра са сгьампхьатӏ, сызгӏалгаз училище теория музыки отделение. Ауаъа сапхьауата къвабыз асра джвыквсцӏан. Ймурадта йскӏытӏ Нальчик йтагылу институт сыцӏалырныс, сыцӏалан, сангӏалгузгьи Ерыжв Зули дипломная защита счпатӏ. Ауаса, йшыздыруала, бара аколледж бапхьаркӏвауата йара ари Дарыкъвакт йтагылу азъазара апхьарта нхара балагатӏ, асабиква брыдынхалуан. Щардагӏвы брыдынхалуазма ауи заманла, щардагӏвы бызгӏайуазма асабичкӏвынква? Щта, сапхьауата салагатӏ анхара. Заджв-гӏвыджьла салаган, псеспа-псеспамцара тшауацӏнахуамцара асабиквагьи сщардахатӏ, чвгьата йсгвапхитӏ асабиква срыдынхалырныс. Уахьчӏвала бауаса срыдынхалитӏ. Йара йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ, швдахӏвраква йанакӏвызлакӏгьи йшбзиу, шщарду, хӏреспублика утыцӏта йшхӏвахьаз апшта анхьаната республикаквагьи швцитӏ, швыршӏыйара гӏашвырбитӏ. Аллахӏ йшвзацӏицӏатӏ, Фатима. Фатима, йзапш макъымйа асабиква рыцӏа йырзымайру йасырныс? Хӏара хӏчӏвква, хӏадыгьа макъымква, хӏабаза макъымква ракӏвма? Хӏабаза макъымква тӏакӏв йбаргвыпӏ. Йбаргвызтӏхӏвагьи тшагӏбжьитӏ. Йыртахъыпӏ, йыргвапхитӏ, хӏабаза макъымква псеспамцара йызбжьитӏ абауасамца. Бара банапхьуз йбарыпхьагӏвызда? Базызбжьада къвабыз асра? Къвабыз асра апхъахауата сазызбжьаз йара ауи Дарыкъвакт йтагылу азъазара апхьарта апны Айсанова Мадина Ауесовна. Ауи лпны салаган, ауадыргӏвана Нальчик саныцӏалыз Кожева Мадина Анзоровна абауи налырдзатӏ. Фатима, араъа йсхӏвара стахъыпӏ, йара уазрыпхьауагьи йшӏыкӏ гӏайылукӏгӏитӏта, уара йурыпхьауагьи йлауцӏахитӏ. Ауаса ауи йбарыпхьагӏвыз йгӏалылбкӏгӏата уахьчӏвала асабиква ззыбжьауа кӏара аъума? Щта, сызланхауа зымгӏва гӏалылскӏгӏатӏ. Сызрыпхьуз Мадина Анзоровна чвгьата дсыдынхалтӏ, чвгьата дгӏвычӏвгӏвыс бзипӏ, чвгьата арыпхьагӏвта дмчыпӏ. Ауи уахьчӏвала йгӏасылалцӏаз асабиква йрыласцӏитӏ. Ауи афестивальквагьи анкъвакъвраква шванрылалуа, шванцауа, баргвырата швзынйауайа, швызлацуш зны йшвзгӏаума, йзысхӏвауа, машиназтӏ, датшазтӏ, йара йазалху автобус кӏара швымма? Баргвырата уахьчӏвала йхӏымаз акъвабызква гьхӏзымхъвузтӏ чвгьата, акъвабызква хьапӏапӏ, йгьи йхӏымаз акъвабызква йажвын. Алашара, организация Алашара грант ауаъа йгӏатагӏган ашкол, Аллахӏ дырзыразхатӏ, Экзакь Муса, хкъвабызкӏ гӏахӏыртатӏ, ансамбль хӏымапӏ, ансамбль апны ауат акъвабызквала хӏаласумцара ауи гран-приквагьи, аконкурс, фестивальквагьи адгараква гӏатагӏгатӏ. Ауи хӏахьарата баргвырата йхӏыман. Хӏызлацушла, Аллахӏ дылзыразхатӏ хӏхъада Агырба Фатима Хӏасан йпхӏа, чвгьата араса хӏцуштӏ хӏхӏвазтын, йауашла зымгӏва дгӏахӏцхърагӏитӏ, автобус хӏгьпшгӏум, ауи ауысквала Аллахӏ дылзыразхатӏ. Йара швынхара апны ауи апхьарта уацӏала акӏвызтынгьи, йшвтахъызйа тшапсахырныс, сиздырума, момкӏва закӏ швтахъыта кӏара аъума? Уахьчӏвала Аллахӏ дизыразхатӏ Экзакь Муса, грант гӏатагӏган акъвабызква хӏымапӏ, ужвыгьи акъвабыз ммо гьхӏымхӏвушызтӏ, хӏсабиква помощь Аллахӏта йхӏызгӏайитӏ, ансамбльква хӏанчӏварагӏан йгьхӏызхъвум. Асабиква хӏщардата рахӏагьи хӏтахъыпӏ йхӏрыпхьауа уахьчӏвала. Фатима, ужвы тшызшвырхӏазыруа фестиваль, анкъвакъвра кӏара аъума? Ужвы ансисквша йакӏвшитӏ дара фестивальква, йара Уыпсхӏва къала апны, Железноводск, Кисловодск, Къабарда-Балкар хӏцахьатӏ. Ужвы смурад, Аллахӏ йхӏвузтын, Северная Осетия-Алания, Аллахӏ йхӏыдахӏвазтын, ауаъагьи смурадпӏ йызгарныс асабиква. Мачӏ-мачӏымцара ауи тшыз хӏрахӏазыруаштӏ. Йауаштӏ, Фатима, Аллахӏ йгӏашвыдайырхӏвтӏ, ауаъагьи адахӏвра дуква хӏрызпшитӏ, агӏатгараква. Фатима, ужвы хӏапшыгӏвчвагьи саргьи макъамквакӏ швхӏызгӏасырныс йстахъын. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, Фатима, Лиана, заман хӏызгӏашваута уахьчӏва студия швъахӏызгӏайыз. Йшсхӏвахьаз апшта, швмурадква Анчва йгӏашвыдайрыхӏвтӏ, швдахӏвраква рахӏагьи йрылайырхӏатӏ. Бзила. Шваргьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ, бзила. Апшыгӏвчва тлапӏаква, ауаса хӏара хӏнатра ауыла йгьалхӏыргум. Ужвы хӏпрограмма йыгӏвбахауа ахъвы джвыквхӏцӏуштӏ. Йыззынархазлуш ауи ауысара акӏвапӏ. Абазаква Анчва йбзирала зажва зхъвыцраквала йцӏолу, йгвыбзыгъу, уысагӏв бергбзидздзагӏв ахӏ йыттӏ. Ауат рызбжа уахьчӏвала абзазара йалцӏызтынгьи руысаква тынха байата йхӏзыгӏанарыжьтӏ. Йабга йызгӏвадата ркъальам йгӏахъыцӏуа ауыса пшдзаквала хӏдыргвыргъьаркӏвитӏ ауысагӏв бергьыльква Аджьбакь Хӏаджьисмель, Щыбзыхуа Лариса, Апса Фатӏимат. Арат рпхьадзара ужвласыла ужвыгьи заджвыла йщардахарныс ауыпӏ. Албыргӏан кыт абзазагӏв Абаза Аминат ауысара лзгӏашӏыхищтара заман щарда гьцӏуам. Ауаса лара абзыльхва йшгӏалылкӏгӏауа, ауи ачӏвец цӏайщтара йлылу бгӏвын. Цӏыпх агӏвычӏвгӏвара рбзазара пстхӏваква чӏвата йгӏахъазгылаз азгӏва, йгӏахъшахъыцӏыз агӏаншараква ршвагӏвсыгӏваквала, ауагӏа рхъа гӏархчарныс ахӏатырла рпынква ангӏвнадырчӏваз, щардагӏвы уыс шӏыц рхъа ахъазла йгӏахъыртӏытӏ. Ари алъахан акӏвпӏ Аминат адзыхга дазхъачӏвата йгӏалгвыквхӏвуз ахъвыцраква йапхъахауа уысата ашвъабгъьа йшанылцӏаз. Апандемия ангӏанша асхъан йара ауагӏаква ргвы кӏахӏата йырчпуш рымдыруа, рыцӏа йгӏвначӏвата йгӏаджвылымцӏуа ауи алъаханква акӏвын. Ауаса агӏвра джвыквсцӏищтара щарда гьцӏуам, йгӏауахвырквын сквшыкӏгьи надзум агӏвра джвыквсцӏищтара. Уангӏвначӏву, сидрума, ахъвыцраква уджвыквнагица, йара счкӏвынищтарагьи ауысара тӏакӏв йсылазшва акӏвын йшаъаз, ауаса счкӏвынта ауи ара дукӏ гватра гьасымтатӏ. Инстаграмква йгӏаджвыквылищтара рхъвыцраква, рлахӏвараква гӏатазцӏаквауа йгӏаншаквитӏ, уапшитӏ щта ари WhatsApp йгьиква апны статуста йгӏатадыргылуа. Ауи апш мшкӏы астатус апны йгӏаталыргылын сетала лхъвыцраквакӏ, ллахӏвараквакӏ гӏаталцӏатӏ. Ауи сапшытӏ, саздзыргӏвын, сара йшпазгӏврызищтӏ ауи, са сгвы йшпагӏанагуищтӏ ауи схӏван, ауаса сазхъвыцын, йара сахӏаткӏ счӏван, ауи лара йгӏалгӏвыз, йгӏаныцӏуа сара са сажваквала йызгӏвыхын, йылзаусщттӏ. Ари бапшыстӏ, схӏватӏ, ари бапшгьи йбзипӏ, ауаса сара спшыщагьи бапшыстӏ, схӏван. Ауаса йанылзаусщт асхъан, ауи аъара ауаса пшдзата бгӏвата зымгӏва уыжвгӏандзара лхӏван, ауи гӏасалхӏватӏ. Ауи анылхӏва асхъан, закӏыта йаъумищтӏ, аджв йхӏвауала щта йазхъауцӏума, закӏыта йаъумищтӏ, сшапшра схӏван, ауи закӏыла сгӏашӏамсуата гӏвба-хпа йара съачӏваз йызгӏвын, йсыцапхьауа апхьарта ахӏвссачкӏвынква, ужвы WhatsApp группаква шаъу апшта группа хӏымапӏ. Ауи агруппа апны йтасрышвтӏ. Чвгьата йджьарщата, ауаса йсзыгӏаргӏвхтӏ. Ауи сгӏанаргвышхван, уацӏыхъван зджьакӏы згӏвквауа салагатӏ. Интернет абгъьыцква рпны ауагӏа азаджв-азаджв йзырщтиуаз Аминат луысаква хӏуысагӏв бергьыль Апса Фатӏимат йладзатӏ. Йылгӏаз ауысаква Фатӏимат йылгвапхан, йызгӏвыз длабадыртӏ. Рождественский дзырыпхьагӏвыз, зкъальам уыса къом гӏацӏцӏыз, дырра зму ауысагӏв Апса Фатӏимат лажваква Аминат швабыж даргвышхван, ауысагӏвра рыцӏагьи тшалттӏ. Ауасамцара уацӏыхъван йшцаз ауи акӏвпӏ, щта апхьагӏвыта йгӏалгата йынхаквауа сыгӏвзачваква апхьарта сызцгӏалгаз, ауатгьи аныла-арыла йызцынхакву йырзырщтиуата гӏацӏцӏуашын, уаъарадзатагьи сгьазымхъвыцтӏ са. Йанырзырщти лтахъыта сгӏалоуын, дгӏасзыпшгӏан Апса Фатӏимат стелефон аномер. Йшгӏалауызгьи гьсыздырам, ла дсызгӏастӏ. Дансызгӏас асхъан, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ йсмагӏну, бгӏвыраквакӏ згӏан хвабыжта йсгвапхатӏ, башӏамсын анылхӏва, абауи рыцӏа саквнаргвышхвын, абарауъа йджвыквсцӏатӏ агӏвра. Аминат луысаква рпны темата йгӏащтӏылхитӏ абзибара, абзазара, агӏвычӏвгӏвыс йгьи лара лаъаща, лхӏаль гӏазырбауа ауысаква. Рыцӏа йгӏалкӏгӏата агӏвычӏвгӏвыс са саъаща, са счпаща, са спшыща, абзазара йшсыласхӏвауа, ауи рыцӏа гватра ду азсымата, ауи акӏвпӏ суысараква шаъу. Йара суыс йпхьадзауа аздзыргӏврыквын, са стурасы сгӏанарбауата акӏвпӏ йшаъу. Ауыгьи гьмирам, угвышхвата зынла уагӏа рпны тшгӏахъутӏыта, ууысара тшырзыхъвытӏта, угвы йту упсы рзыхъвытӏитӏ, ауи йшцауа ауи акӏвпӏ. Ауи спсы рзыгӏахъсттӏ ухӏвауаштӏ. Ауысаква йшпабгӏва, ауи апхъа йшпагӏаталуа хӏва азцӏгӏара ауи шгӏасыбтуа апшта щардагӏвы гӏасцӏгӏитӏ Анжела. Ауи щта учкӏвынта дасу закӏгьи йара гӏамта, йара дынаркӏамапӏ. Гӏамтакӏ сикъвыздра закӏы гӏанаршӏыхауата йа тната йгӏауахвырквын ажвазаджвыкӏ йангӏахъшахъыцӏуагьи аъапӏ суыса. Швапхата йгӏауахвырквын агӏвра анджвыквсцӏа сахӏат асхъан йапхъахауата йджьарщатӏ. Уадыргӏвана рыцӏа ари сквш щардакӏла щта сныбыжьла йгӏауахвырквын сквш щардакӏла зынла йазнакӏкӏызарын сашӏамсуата йызгӏвуа саналага асхъан йсыцапхьауа пхӏвыспачкӏвынкӏ ужвы апхьарта апны дынхитӏ арыпхьагӏвта, ауи лхӏватӏ: тшгӏахъвнажван йгӏайитӏ Аминат, лхӏватӏ. Ауи анылхӏва йара сахӏаткӏ лахъвгӏахъасрала счӏван, тшгӏахъвнажван тшщаквнамкӏыхуа йсчвгӏайитӏ, ауыса ауыла йгӏаджвыквылтӏ. Тшгӏахъвнажван тшщаквнамкӏыхуа йсчвгӏайитӏ йсгвыргӏваз, йсхъардугаз, йсмадзаз, щарда цӏуата, багъьата йцӏаскӏыта йгӏасымрахауа сгвы йтасырдзаз. Тшгӏахъвнажван тшщаквнамкӏыхуа йгӏаджвыквылтӏ асатырква йгӏарнылуаш абгъьа, щарда цӏуата йтаскӏыз ахъамкӏыхква, йсчвгӏаджвыквылтӏ сахътныхква мышкӏы. Йсызкӏашвайа, йсызнийа сабаъаз, дзапш чважвпӏайа сгӏазлымцӏуа сызлаз, дзапш хабарйа уатыкв йтасцӏушта ймадзата са сгвы йтасырдзаз. Ауагӏа рацкӏыс сгвыбзыгъата схӏвата рапхъа сгылта йызбжьушма ауат, сара сгвы йгӏаташваз йсдырхӏвушма, сгӏаргвынгӏвуашма сара йсызкӏашваз? Ашвъабгъьы йсчвгӏанылуа сатырква йгӏадырбапӏ йсызкӏашваз ужвгӏаны, суагӏахъала йрызсыму бзибара, тшгӏахъвнажван йгӏанылтӏ ашвъабгъьы. Абаза Аминат луысаква хӏцӏри бызшвагӏвацала йылгӏвитӏ. Урышв бызшвала йгӏаладымхӏвуата йгьакӏвым. Ауысалацӏагӏв йшылхӏвауала, лыбызшва пшдзара йгӏадзынгылуа абанпара йаламчважвауа лгвы азакъвпуата, ауи ацӏолара гӏалрысабапра, йырзынадзара лтахъыта йрыму джьащахъвахуш ауысаква лгӏвитӏ. Урышвла сгьгӏвам са йгӏауахвырквын, абаза щта са сыбызшва, спсы йаргвану абызшвала сгӏвитӏ, ауаса ари гӏвыракӏ ауаса йсчвгӏаджвыквылын, ари сгӏвыраква ъазцӏуз апны йсчвгӏанылын, ари тшытгьи сбызгӏапхьапӏ, Анжела. Хӏзгӏапхьа. Ари сгӏвыраква зынсцӏуз «Абзазара амгӏва» хӏва ауи акӏвпӏ сгвы йшгӏаснахӏвыз, сбзазара амгӏва йгӏаквчважвитӏ. Аурышвла «Дорога жизни» хӏва йансцӏан: Я просыпаюсь рано-рано утром. Ещё далёк рассвет в ночной тиши. Мне кажется, что я одна на свете, и нет мне в окружении ни души. Мне кажется, душа меня кидала, оставив на земле меня одну, но только утром рано возвращалась обрадовать, что я ещё живу. Жизнь многогранна, многое приходит, и также многое от нас ушло. Но для чего-то мы сюда приходим, понять бы только для чего. Урышв бызшвала принципиальнота ухӏварквын урышвла сгьгӏвам. Сзымгӏва сыбызшва ауи аъарала бзи йызбитӏта, сыбызшва сгвы азрыцхӏата, ауи аъарала сгвы азыбжапӏта, зымгӏва сыбызшва закӏылагьи уахьауата абызшваква йшгӏархьымшвауа апшдзаралагьи ацӏоларалагьи йгӏасырбара стахъыта абазала йщаквкӏыта сызгӏвауа акӏвпӏ. Урышвла йызгӏвитӏ, йызгӏва ачӏвыйа, ссабиква, йгӏархъшаз асабиква рымшква йансырлъапӏуш ауи апшу уысачкӏвынквакӏ рзызгӏвитӏ. Суагӏахъа агвыблыра чвгьата йсылапӏта ауи сгьагӏнарбум, ауи сакӏвнацашитӏ. Ари абаза абызшва йыдзуа йщаквысуа чвгьата йсыласхӏвитӏта, ауи аъарала чвгьата сгвы снарыхьитӏта, ауи сагӏнамырбауата ачкӏвын-чкӏвынква ужвы апхьагаква йрыпхьауата ауи апшу йгьаъам. Ауаса йанаъамызлара Инстаграм страница гӏахъсцӏыта йызтасцӏазгьи алымхӏа йагӏаз йгӏанхитӏ всё равно, агвы апны апсы апны закӏ гӏатахуштӏ. Йымаджьащахъвата чкӏвынкӏ шӏакӏ даздзыргӏвыта, дхънахта, хӏыбызшва апшдзара, хӏыбызшва ацӏолара, закӏылагьи датша бызшвакӏгьи шгӏахьымшвауа гӏайгвынгӏврыквын, ауи мурадта са йсгвыгъаз, сгвы йтаз смурад гӏасдахӏвта акӏвпӏ йшызбауа. Йара абызшва йазцауата, Аминат, уысакӏгьи гьбымгӏвысма, ауаса бгвы азакъвпуата хӏыбызшва? Ссабита угӏалагата, сара пасадзатагьи унагӏвара салалтӏ. Сабита сгӏалагата рыцӏа йгӏалскӏгӏата йсаргванта агӏвчвата сыздзыргӏваз, йыздыруа Мыхц Кьарим, уацӏыхъван Расул Гамзатов, хвабыжта йсгвапхадзауата, ауи йгӏвыраква цӏолата дгӏван, йхъвыцщаква цӏолан, хвабыжта цӏолата дгӏванта ауи йгӏвыраква ауат йсыласхӏвауата срыздзыргӏвитӏ. Йгӏаскӏыхуамца ужвы в основном телефон хӏтачӏвапӏ щта. Саздзыргӏвлитӏта, ауи абызшва, мой родной язык, ауаса йгӏвыз, ауи ацкӏыс ачӏвыз йгӏахъутӏыхта йугӏвыхуашыз убызшва ахъазла, датша скъальам гьгӏацӏымцӏхтӏ агӏвыра ахъаз. Уацӏыхъван йтаскӏра стахъхатӏ. Мшкӏы счӏван ауи таскӏын, ауыгьи щта Инстаграм йгӏатасцӏатӏ, Гамзатов йгӏвыра, йштахъызтын ауыгьи сгӏапхьауаштӏ, «Мой родной язык» йтакӏта. Ауи акӏвпӏ абызшва ахъазла йызгӏвыз. Ауи акӏвымкӏва рыцӏа суагӏахъа рыхъазла хӏыбызшва ащаквысуа, хӏцӏасква адрыдзуа, хӏуагӏахъа, урышвла йсхӏвапӏта, рсамобытность, хӏаъаща, хӏчпаща, хӏара датша хӏрапшымкӏва хӏа хӏчӏвы йшхӏымаху, хӏа хӏчӏвы хӏмыргӏващара, йхӏымрыдзра ахъазла ауи апш уысаквагьи сымапӏ. Ауи уамрычвуата уахъынлата сгӏашӏыхата йнызгӏвуа аъапӏ схӏватӏ, щта щымта намаз сгӏанашӏыхата йнызгӏвуа аъапӏ. Йгьгӏанымшума щта пша дукӏ гӏаста ахъышвква рыхӏвачвауа, йа квакӏ ангӏалагуш асхъан ауи апш алахъвгӏахъасраква йгӏанаршӏыхауа аъапӏ. Ауи апш пша чвгьакӏ гӏасуата заны сгӏанаршӏыхан сшачваз. Ауи адакъикъаква йгӏарылцӏта абауаса йызгӏвыз агӏвыра ауи йаквыргӏапстӏ. Йуыуа апша хьшвашва бжьы йгӏаган сгӏашӏыхатӏ, гвыгӏвмыгӏвракӏ гӏалалын апсы абжьы сарахӏатӏ. Хъгӏадзата йалаз ачва жвпӏа пхыз пшдза сагвыцӏа йгӏанагын гврымбыжь йхьшвашву пша, йгӏашӏыхатӏ спхыцӏа. Йщаквысуа хӏашва быжь гӏагитӏ пша хьшвашва бжьыта, йазамкӏхуа алацква кӏапӏлитӏ, хӏгӏазхъшаз хӏырчӏвума, аткъвымква ргврымбыжь гӏадыргатӏ, швгӏашӏыха рхӏвузшва, хъарата йаъаз гӏаргванхатӏ, псы зхъу ашвазшва. Абадза фырква рхъа щтӏарцӏатӏ, рткъвым дымрыдзуа, хӏыквпӏ адуней уахьчӏва абар, хӏгӏазхъшаз хӏымдырхуа, хъарата хӏпшитӏ йщтӏыхӏхын хӏхъа, зджьара йхӏызпшуазшва, агврымбыжь чӏвыхьква хӏымгӏауа, заджвы йызнархазшва. Хӏбабыгв аӡыгӏв кӏаркӏарква штабауа, йгьабахуам ала, ихьшвашва-ихьшвашву аквашуа, йгьарычвхуам амца, йгӏауитӏ хьшвашвадза апша, закӏы йарыхӏатӏ. Цӏолата йалу ачва хъгӏа йнахъапӏ, швгӏашӏыха, хӏбабыгв дзыхь шкӏвокӏва чкӏвын або йтабатӏ йхӏмаухуа, йынджьыгь абжьы хӏгвы гӏахъзырдзуз, абжьы шамгахуа, хӏамгахуа ачва хъгӏа хӏгӏанхатӏ, рызкъ цкьа хӏымфахуа, турыхта абазаква рхӏвапӏ заны хӏнырмаухра. Абаза Аминат Албыргӏан кыт апны дйытӏ. Апхьарта апны хӏцри бызшвала лдахӏвраква бзийын. Уысахӏварала йапшым анкъвакъвраква, агвыргъьа хъвымшква ддрайгвалун. Апхьарта дангӏалгаз ауи ллахь гӏацӏцӏын унагӏва днашылтӏ. Ауаса ачӏва гӏацӏлымгауата йгьгӏанымхатӏ. Абзыльхва йанакӏвызлакӏгьи йлысабапу адзахра ачӏвагӏа гӏацӏылгатӏ. Аминат зынгьи лгвы йгьгӏанамгтӏ ауысагӏвра араса йгӏалыдахӏвта дгӏва далагарныс. Йанакӏвызлакӏгьи сабита угӏалагата сажва цӏаран, сыбыз цӏаран, ачважвара сазычпан, апхьарта снапхьузгьи уысараква, гӏапхьараква йгьиква апхъагылара сымата, ауаса слетква, сидрум, анкъвакъвраква арыла хӏцаквунта, ауаса сгӏадрыпхьаквун. Уацӏыхъван апхъала хӏгвыргъьара мшква щта асовхозква анаъаз йгьийыз атрибунаква йыквгылата хӏбачва ангӏачважвуз, апхьарта йгӏатыцӏта апхьагӏвчва йгӏарылкӏгӏата зджьакӏы нарщтира анатахъызгьи ауаса сгӏадырчважвауата йаъан. Ауаса гӏвыра джвыквсцӏата сгӏвыпӏ хӏвата сычва пхызгьи гьаламызтӏ. Йбасхӏвитӏ, йуаса мышкӏы аныбыжьгьи ауи Апса Фатӏимат йласхӏвтӏ. Са сныбыжьла снаскӏьахьатӏ, схӏватӏ, ужвы гӏвыра джвыквсцӏахитӏ хӏва, сара ауи закӏылагьи заман агӏвсызшва йызбитӏ ансхӏва асхъан, ауи заман гьамам, лхӏватӏ. Аллахӏ дылзыразхатӏ, тамамта цӏабырг ухӏвушызтын, Апса Фатӏимат лгвышхвара ду сымата агӏвыра шджвыквсцӏаз ауи акӏвпӏ. Йаргьи ауи апхъапхъа ауыса азакӏы сшалу закӏы здынитӏ, Анжела. Апхъапхъа сгӏалоута дансызгӏаста, ауаса сынлыргвышхва, йара лахъвгӏахъасра ателефон лрычвын, уыса лзызгӏвын, йылзаусщтхтӏ. Йбымгӏальаматызтын ауи луысагьи сбызгӏапхьапӏ. Хӏазгӏапхьа. Фатӏимат лгват. Гват гӏасызтыз Фатӏимат, суысара бара йбгвапхатӏ, сгӏабыргвышхватӏ са бара, йбквнагапӏ ужвы согӏа, йбымазтӏ згӏвадара багъьа, бысквшква рчвыта йбгара, уасаражвта са бгӏасзалтӏ, бзира щарда сгвы йгӏаталтӏ. Ба бжьагажва сыздзыргӏвыпӏ, сажва бнысла йгӏадсыргӏврыпӏ, сара йшсылшауа йсчпапӏ, бара бгвыгъара сырхъйапӏ, схъа сырдууата йбымбан, ба сбыргвышхван, йхъасбырцӏан, абар ужвы йцӏасымкӏуа йгӏасыргитӏ са сажва пшдза. Акъальам сара сапсапӏ, согӏаражвала сгвыбжапӏ, са схъагвы ауат йырчӏвыпӏ, йшслъакӏьуа бзирала йсырчвыпӏ. Ауи араса хӏаткӏ йылзызгӏвын, йылзгӏаусщтхын, йджьылщауата. Аминат лкыт цри швабыж бзи йылбитӏ. Луагӏахъа, дызлу акӏьадыгв азаджв-азаджвхауа йзырбауа йацбзазитӏ. Аунагӏва уысква дырхъйата заман хвит ангӏараура аквчӏварта апны тшазыркӏитӏта хабарква абархӏвитӏ. Мышхъвлапынхъакӏ аквчӏварта дыквчӏван тажвкӏ. Дтахъвыцуа лхъа нашхыйа йацӏыллакта. Дбжьапшуан аурам йымцырахаз уахьчӏва, йачӏвзаман пшдза йца йгӏакънымхӏвуа. Йгьбжьамшвузтӏ аурамква йхъвмаруа саби бжьы, аджваджв йцынхъвыла йрыхьуан ауагӏа ржьы. Хъвлапныла аквчӏварта йгӏаквчӏвун ахӏбачва, йазпхьапшыргьи йгӏапсата ачварта. Йрымамкӏва цӏакӏырагьи ауагӏа рхабарква агӏвыршун анси уахъа. Ргӏариква йатгӏачвакӏта йаларпан, аджваджвымкӏва заджвызшва йаъан ран. Мышхъвлапынхъакӏ аквчӏварта дыквчӏван тажвкӏ. Йлыму алаба дацрахауа, йгӏалачважвушта дегвгъума ауи? Йахӏвахуашма хабар алабагьи? Хӏазцуштӏ хӏаргьи ауи апш заман заныкӏ, йкьазупӏ хӏва адуней гьырхӏвум ахъазаджвыкӏ. Жвынтахъа бзи хӏызгӏайында хӏва хӏпшитӏ, йажвыта аквчӏварта йыквчӏвакву хӏрызгъьитӏ. Ауатгьи чкӏвынта йаъазарын зны, йрымазарын ауатгьи йпшдзаз гӏапны. Акьазу гӏахӏырттӏ йамайгьдзауа дара, йрыхӏтырныс уахьчӏва жвынтахъа пшдза. Хӏсабиква швапхата йырбаз дырхъйуштӏ, хвы ззыхӏымчпауа хӏбайтара хӏтачӏвуштӏ. Йгӏахӏхъапшылуа хӏгӏари уахьчӏва йхӏырбапӏ, хӏанихъапшылхуа уачӏвы йгӏахӏквнайыргахпӏ. Ауи ауапш сан йгӏалхъшахъыцӏыз уысапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи сан датшагьи уыса чкӏвынкӏ лзызгӏвытӏ. Анчваква рымш йаквшвауата, ауи закӏгьи сгӏарыпхьа, Анжела. Йауаштӏ. Йазхъвыцуа хӏбзазара йамайчуа, йрымамкӏва ауат гӏапса, квырмыш рзыхӏчпапӏ анчва хьапщква, псы зхъата бзазара хӏгӏазша. Зпхарала згӏари дзырпхата, шӏас змамкӏва зычва тахакваз, зпсы йамайгьдзауа хӏзыгӏдзата, хӏдуней акӏкӏара хӏзырбакваз, згӏари йызцӏабыргуа анцӏрала, агвыргӏва йахъву уахъгьи тшынгьи, згвытшпы йамайгьдзауа йпшцӏалуа, зсаби дызхчуш йыншалакӏгьи. Мама, пшкарала дырчвыта хӏгӏалырпхуштӏ ауи лынцӏра. Мама, ухьыгӏала йылчӏвыта йагӏвылшуштӏ ауи уызгӏва. Мама, йачвпшдзадзайа ажва угвы арчӏвитӏ йанухӏвауа. Мама, ба багӏвызапӏ ашва анчва йашвата йгауа. Адуней джьанатта йыкву мама шлакӏву йхъашвцӏа, швхъащтӏа швцӏата швыбгъапшрыквын мама лхьагва апны швпшгӏа. Сан сквш 81 днадзитӏ, ахӏабльа хвабыжта хӏкьахвта, саби щардагьи хӏбжьата, тгӏачва дукӏ йалу апшта хӏалата хӏабльа пшдза сгӏадзынгылтӏ. Ауи ахӏабльа сан йлыцгӏабзазаз апхӏвысква заджвыкӏгьи дгьаъахым. Ужвы сан лхъаз заджвыкӏ ллаба тӏакӏвгьи лымата аквчӏварта дгӏаквчӏвитӏта, днапшыгӏапшитӏта абжьара дбжьапшитӏ. Ауи йгӏалхъшахъыцӏыз уыс акъалгьи. Дзачӏвызлакӏгьи хӏыуа йгвы йпсы шӏарпщауа шӏыпӏа пшдзаква хӏымапӏ. Ауысагӏвчва рыхъазла ауи ашӏыпӏаква хъаз тшпсщартамкӏва рыгӏвра йаззыргвышхуа тыпта йпхьадзапӏ. Абаза Аминат луысаква ртемаква азбжа, лхъвыцраква, Йынджьыгь апсыхӏва уъатапшуа абари аквчӏварта апны йгӏалагитӏ. Аминат йлыгӏвхьаз ауысаква рпхьадзара 100 аъара йнадзитӏ. Ауат зымгӏва уыжвласыла «Сбзазара амгӏва» хӏва йазхьдзызлуш азкӏкӏра апны йанлыргӏалта йгӏацӏлащтырныс лмурадпӏ. Ари йахъазымкӏва ауысалацӏагӏвы хӏыбызшвала уарадквакӏгьи лгӏвырныс лгвыгъапӏ. Ауыла хӏпрограмма «Уыхъвлапын бзита хӏреспублика» алхӏыргитӏ. Бзила, йгӏайуа амчыбыжьдза. Анаша! Саби! Анаша! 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 Саби! Анаша! Анаша! Анаша, саби! Анаша! Саби! Саби! Анаша! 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 Говорит Москва. Говорит Москва. Работают все радиостанции Советского Союза. Московское время 10 часов 2 минуты. Передаём сообщение ТАСС о первом в мире полёте человека в космическое пространство. 12 апреля 1961 года в Советском Союзе выведен на орбиту вокруг Земли первый в мире космический корабль-спутник «Восток» с человеком на борту. Лейся песня на просторе, не скучай, не плачь, жена, дрейфовать. Йчвгьи йчвгьата. Йачвгьахарадзайа, субхӏаналлахӏ. Сгвы агӏвкъьитӏ, спа схъа дыгьтыцӏуам. Счӏвыуамцакӏ сылаква цӏычӏватӏ. Съампшгӏаскӏьа зымцӏгӏа гьаъам. Дпсыта адуней дыквхымкӏва гӏасархӏвитӏ. Йара сылаква дыгьрыцӏцӏуам. Йнапӏычкӏвынква ракӏвпӏ мма, мма хӏва сызшӏититӏ. Сынчвата йдуу, йзачӏв балахӏйа сызлу. Лера, Лера, йбгӏама ари йгӏанагуз, Гагарина уабча далалза? Саздзыргӏвытӏ, саздзыргӏвытӏ. Ачӏвыйа, Вера, былаква аладзырхъагыла бчӏвыуазма? Уачӏвы спектакль хӏымапӏ. Ан закӏыта бзи йызбанта Кручинина лтурасы. Ауи пхӏвыс гвахъвпрата луацӏа йту ацӏолара сарбушмищтӏ? Йауи збзгӏамырбо, бызгӏахъвмарра уепсыпшка. Арахь саргьи гвыргъьаракӏ сымапӏ. Йамгӏан гвыргъьарайа? Йгӏасабымхӏвума, Нина, йгӏасахӏв бара. Ма, бапхьа, сухӏвым йгӏатыцӏтӏ ателеграмма, жваци йгӏасадзатӏ. Мединститут бзидздзата сгӏалгатӏ. Хӏнайхитӏ бгӏахӏпыра. Йызхӏарайа, Казбек йхъазы бгьгӏамиума? Алёша дзицӏта, бакъыль гьазымцума, Вера пшха. Йауа, щта Алёша йымачв згӏацӏарышвымйа? Йауа, йауа, бара йара сабичкӏвын швабаъапӏ, Вера. Ахъаз йхъаштылта йгӏацӏцӏуштӏ Казбек йыгӏвбахуз амачв ацӏайырныс. Ауи? Цӏабыргыпӏ, Агатагьи дцитӏ, йшбхӏвауа йаъазтӏ, Нина. Зны-зны, ачӏвыйа Агатагьи ззыбхӏвауа? Гӏагра-награ ажва ахъазла. Алагараква бымхӏван. Лагарамкӏва закӏы бхъа гьгӏанагуам. Йауа, Казбек йгьсимырдыруашызма ауи апш закӏы далазтын? Щта, сичкӏвын, Казбекгьи дхъацӏапӏ. Нина, ари апш мыш хайыр былаква аладзырхъагыла. Агвыргъьара йгӏалцӏтӏ, сыпшка, агвыргъьара. У, бара байажвхуштӏ ужвы. Пакӏ дайъазагӏвхатӏ, пакӏгьи гӏвысквшала динженерхуштӏ. Щта, сыпшка, арахь заны бсызпшуш жвы сгӏайхтӏ. Вера, ари акӏастӏ йгата йсзытйыз. Бхъацӏа йсухӏва? Мамо, мамо, Нина, мамо, мамо. Мамо, йсхӏваз ажвакӏ ацбымцӏуата бца. Пенсия гӏабыртанцӏгьи сакӏвзарцӏыта джьакӏьи бзгӏарыквсхтӏ. Пенсия Казбек йзалсхщтӏ. Мамо, Нина, мамо. Айща йатахъыта йббауа зымгӏва хвгӏата бгӏайх, сыпшка. Йауаштӏ, Нина. Йараби, уахьчӏвара ссабикви сари хӏацызлушмищтӏ? Уаргьи ухӏыцта, Сергей. Йгӏадза! Йгӏадза! Мма! Казбек, мма! Эй, мма! Йгӏасгвалашваз збанда. Йачӏвыта, уаллахӏ, сычкӏвын, уаба йапш ухвхва пшдза духапӏ. Мма, бара хӏызлаз бырпшуа хӏквшвыргӏвац акӏвма щта? Ауи йапш угвыбзыгъата ушӏгъвычвта уаъаз, сычкӏвын. Уаъаз думгӏанйа, ари баспшышта ауаса саъахьан сынйара. Зъара цӏуата йгӏаумгӏвых са спны, сычкӏвын. Адуней ацӏыхъва саъазма щта, мма? Ахрат саъадзазынгьи гӏазыгӏврын ауищтара. Йауыпӏ, йауыпӏ, рахвцӏара знагвалайа? Схъазы сшгӏамыз бхъаштылхма? Алла, Аллачка, арахь бгӏай, сан длабасырдыруаш. Бымш бзита, мама. Мма, ари Алла лакӏвпӏ, ауи бара бзи дыббуштӏ. Бгӏай, сыпшка. Арыла бчӏва, бгӏайра хӏзымшрахатӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Казбек, уащагьи дакӏвма? Сащи? Сара ауи ахъаз йбата дахӏытӏ хӏкыт акӏвпӏ йшыздыруа. Казбек! Хӏаба, сара сакӏвымкӏва датша гӏаригьи гьымам. Казбек, йухӏвауа ачӏвыйа? Хӏе, Казбек ауи апшдзатагьи дпагвымхам, мма, йара йбахуаш. Бымш бзита, мма. Алёша, сычкӏвын. Хӏе, Алёша. Ауаса датас гьамудзума щта, мма? Уама угьашвахатӏ. Аба, ан ауаса йлыцымшыркъьума щта? А, сысабиква, швабасырдыруаш. Ари Вера лыхьыз хӏплыт тасцӏантӏта, актриса, атеатр дынхитӏ. Сара сакӏвпӏ ауи. А сара ауи насып гӏасызпшыркӏвитӏ. Казбек! Вера! Алла! Швабыжта йсгвапапӏ. Алла! Бгӏапшы сара, абар саба, аригьи Алёша. Шваласыргӏващапӏ хӏва швуни уара? Мама! Ай, сыпшкӏа. Хъацӏа айсра далазма? Щта. Мамо! Дгьалам. Дгӏайхуаштӏ. Бзи йбауа гӏвычӏвгӏвыс гӏайхра йаназхъауцӏауа бзипӏ. Щта, сыпшкӏа. Баргьи ауаса базхъвыцума? Щта. Дгӏайхуаштӏ. Бнай, Алла, тшхӏпсахра атахъыпӏ. Мгӏва хӏшгӏаквцӏыз хӏаъапӏ. Зны, зны, сычкӏвын. Закӏ швфа, амгӏва швгӏаквцӏ зны уашӏас. Йаупӏма, тшхӏпсахырквын уацӏыхъван хӏацхгылхпӏ. Бгӏай. Йауаштӏ щта, сычкӏвын, йшутахъу. Вера. Бгвыршыстӏ-ма! Сычкӏвын, ари акӏ счакъвада? Устипендия шабгаз агазапӏ, сычкӏвын, амыз уызлабзазахуа. Мамо, мамо, ма. Казбекгьи саргьи хӏалата йхӏкъватӏ ауи. А, йхъасцӏитӏ, йхъасцӏитӏ. Хӏа, арахь швгӏай, снапӏыцӏацӏагӏвчва. Мма, ари быкӏасгьи. Казбек! Ай, Алёша, уари уфгӏамбар уа. Мма, хӏацабмырхӏвума? Бгӏай, бгӏай, ужвыгьи хӏацабхӏвы. Бгӏай. Ай! Ай! Ай, мма! О, Алёша! Бгӏай, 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 Вера, бгӏай, Вера, бгӏай, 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 Вера! Бгӏай, арахь зымгӏва гӏацахӏватӏ. Ай, Вера! О, Алёша! Ари Вера дгӏалыквымхъвацын! Алла сшвыквкӏыдылкъвуаштӏ! Арахь швгӏай, зымгӏва хӏацахӏвахтӏ, зымгӏва! Ай, мма! Ай! Казбек! Зымгӏвагьи скашврышвта, схъа заджвыкӏ сыгӏвначӏварныс ама араъа сызгӏаудыз? Уца, уца, сычкӏвын. А? Швацахӏвы, сычкӏвын. Бгӏай, Алла, зымгӏвагьи хӏацахӏвахтӏ, бгӏай. Са сджьыдапӏ. Шва швгӏахӏвы. Швца, швца, сычкӏвын, швацахӏвы, сара уысквакӏ сымапӏ. Алла, бгӏай арахь бабацу, Алла! Абар Алёшагьи дджвыквылхтӏ. Ужвы ласы-ласы угӏвын днадзахуаштӏ. Шсыцныхчылу убанда, Алёша. Пхьынцӏыгӏва счӏвазарквын, саргьи Ростовла спссгӏахрын, ма. Йачпушызйа? Автобус джвыквылцӏыкӏ йабгылазарквын, йангӏадасуаз гьгӏвымамызтӏ. Баргьи тша бзикӏ бхъыцрын. Уа улагума, момкӏва тшурлагума? Акты уапшпӏ, кӏара удырума? Алла. Йухъаштылхзапӏ, мшхъвла гӏандзакӏ сыгӏвщапӏыкӏ срыхвынгылапӏ. Зара счхӏара атахъыйа? Йауыпӏ, йауыпӏ, Алла. Йсдзыргӏвах. Цӏабыргыта йара схъа сгӏанамгх. Ари хӏхвыцчва йырдырума, Алла? Уа, бнапӏы шабу чернилапӏ, йарылшыз? Ахӏы, Алла, чкӏвын пачкӏвын дхӏауаш, пачкӏвын! Йсбырбаз бнапсыргвыцӏа акӏвзарквын йспхӏахушын, йа абри апш нашана йгьхъабымцӏума? Йагӏвыргауайа? Нинна дабаъу? Хымызкӏ цӏитӏ ублысбзаза уищтара. Мма-хӏва йгьбзыхӏвушым. Ауи сара дгьсыммам, санхъвапӏ. Кӏара зын йубама йуагӏам анхъва атаца дылгвапхауата? Атаца гьанхъва. Бзи слымбарагӏатӏ, сгвы йгьасуашым. Абан уара угвы йгьасуам, йуан уара уацкӏыс. Алёша бзи дъалбауа. Ачӏвы згӏаспшуа? Йсхӏваз гьцӏабыргымма? Алёша дгӏазрикваз гьйымахым. Ммагьи хсквша хӏадыр тамкӏва йыбата дгӏанхатӏ. Ан лхъгӏара ауи лахь дыздыруа дгьаъам асаби йыхъаз. Уара йуызуычважвуш дгьаъам, уи ацымшыркъвагьи гьаухуашым. Амшыркъваква нахъ брыкъьачва бгӏаншитӏ, Алла. Йазнагвала ауатква хӏани сари хӏшачвыхъарахуш шгӏалкъвыбгуш бащта, лара закӏгьи гьхӏагъьалщум хӏадкӏылархаз абара. Йнардзах! Хӏы, закӏгьи гьухӏвуми? Уара уан бзи дшубауа апшта, саргьи сан бзи дызбитӏ. Закӏ заджвыкӏпӏ йагӏвыргауа. Уара араъа дуыцпӏ, сара дгьгӏасымгвалашвауа джьащума сан. Зымгӏвалагьи угьразым. Угвнамдзараква ракӏвымкӏва закӏгьи гьызгӏум. Уани уари швыхъаз лыгра сгьгӏамитӏ. Ауаса йшпабзахӏва йара? Сара сан мачвыла ацхь щашва сгьталымрысуазтӏ. Араъа йсчпалагьи схалагьи тшпщагӏва заджвы йгьгӏауайхӏвуашым. Асабигьи дацынкъвызгахитӏ. Уадыргӏванагьи хвитна гьбымам дсыбхӏварныс. Сара сан бзидздзата дыздыритӏ. Душырквын рчӏалхитӏ уыс хьантакӏ былымрычпарныс ахъаз. Сара уыс ласыкӏгьи ауи лыхъаз йгьсчпушым. Араъа сзгӏайдз ауи гьакӏвым. Араъа хӏгӏайра уа дызталызгьи ауи лакӏвпӏ. Йачӏакӏы гвымха запӏыхымцӏуза сан? Йагӏвщтӏ! Уабцара! Уныцӏ схӏватӏи. Арахвква рапш дгӏасыквчӏвагӏитӏ. Араъа хӏгӏадзагӏамисыз ддатшан. Йшцауала сара сакӏвпӏ йыззу. Ауаса бзазара гатагьи йалапӏ. Закӏгьи бчхӏара атахъыпӏ, чвгьагьи бзигьи. Хъацӏа сызцаз ауи акӏвма щта? Дыбгвапхауата бгӏайызтын, ауи. Дбгвапхауата. Йамгӏан бзибарахйа ауи? Уакӏвпӏ йбхӏваквауа. Йшцауала, Казбек зынгьи дгьбтахъымызтӏ. Сара Казбек дстахъын, ужвыгьи дстахъыпӏ. Бзигьи дызбитӏ. Ауаса сара дсчӏвытапӏ йшстахъу, сара гӏваца. Заджвгьи уыс йыламкӏва. Хӏы, ауи апш хвитна гьсымамма? Сласхатӏ, хӏан. Йсзыргӏвахын, ауаса лара йлызын. Йылхӏвауа бдырума, хӏан? Швара йшвхӏвауагьи йшвчпауагьи гӏасахӏв, кӏаран сагьуымхӏван. Хӏан! Сапумкъьан! Ала ужвыгьи дшӏаркӏва. Ауаса зымгӏва ангӏалбыргӏвыхуаш заман дахадзапӏ. Саргьи шсгӏвычӏвгӏвыс лара лыхъаз йгӏалгвынгӏвыхтӏ. Зынгьи зынзаджвыкӏгьи полк шабгугьи гьлайгӏайуашым удышӏаркӏныс, дашкьыжвмызйа ауи? Казбек! Кьахвымма! Сари? Арса ауаъата уызбарнысгьи гьстахъым. Ныха кӏапӏлакӏ спы хвышвнамдзамма? Дабу лара? Дабу ауи акьыжвмыжв? Сара ужвы абырзахъ гӏвангьи скӏьапщырым, шванса бара, шварса зымгӏвадзугьи, ларгьи, баргьи, хӏан! Йачӏва йсхӏваз? Йсхӏваз ачӏвыйа? Йачӏвыйа уара хӏальаль йухӏваз? Йухӏваз ачӏвыйа? Чайковский йакӏвпӏ зунагӏва бзащахӏва. Йаба ду йакӏвызтӏ. Ачӏвыйа, Чайковский йакӏвызтӏ. Вова чкӏвын дычвитӏ. Йгьуыквымшвума ара хъацӏа таразква рапш ара унагӏва закӏ адухалныс? А? Ара мтшашамш чӏвымхкӏ зджьара йгьузалацум. Бнацӏса, бгъабзаква смыргӏауата срыпща. Тутын умшван. Йгьугӏасыквымцӏырым. Сгьдагвым. Уцата Вова чкӏвын уйыдзхъачӏва. Уа сынчвата йдуу. Ари йапшу ахъацӏаква шпарцбзазара атахъыйа? Йсызкӏашвауа магӏныйа? Ачӏвыйа Алла сан бзи дылбазамуа? Ай, йари саби йакӏвымзарквныз! Хынцӏралагьи сгвы йтан хъацӏа гврышхвагӏв сылахь дгӏануныс. Ачӏвыйа арыгъ йылачӏву хӏвынап апш узагърачыз? А? Швара ащхагӏваква рхӏваща. Йынхапӏ ара ахъахвараква рпхӏа, ара мтшашамш ду сбымрыпщума йуасыз? Схъа йъанагыз удырума? Угӏай Вова чкӏвын йыхъаз саби нкъвгагӏвыкӏ дгӏахӏрахв. Ауи йхьчуаш ауасагьи дхӏымапӏ. Уа ари ухӏварныс утахъу? Йара ауи акӏвпӏ. Хӏан, сара сылгӏазатӏ, Алёшагьи дгӏадзынлыргылтӏ, хӏпагьи дгӏадзынлыргылуаштӏ. Сыма рыцхӏапӏ тӏакӏв, дажвгвыщатӏ. Рахӏагьи асаби йаргван дапхьахьата, дгвыбзыгъата пхӏвыскӏ дйыццара стахъын. Йачӏвыйа ауи ззыбхӏвауа? Сан дапхьата дырра лауныс ъалымшаз ахьыз гьгӏайымхатӏ, санлырпхьа. Упшыстӏ, ачӏвыйа йскӏашваз? Упшыс, упшыс, баргьи бызхъаситӏ, ауи апш усдукӏ цатӏ. Уамирышвхан, Казбек. Хӏара араъа Алли сари зджьакӏ алхӏыргахуштӏ. Да, быздзыргӏвагьи ауи бзидздзапӏ. Баргьи дбыздзыргӏвашын, арса мачӏкӏ-мачӏдзакӏ бизгвапата баъазарквын, йыгӏвзачва шгылу биквхӏвыртитӏ. Араса сара сангылу ауи гьспхьадзахуам. Ауаса сшвызарархузтын, Нина, сшвылцхуаштӏ. Сшвылцта схъазы сбзазуштӏ, фатаркӏ сталта. Ажвакӏ швахӏв гьауам йаргьи баргьи. Айолка йгӏашӏышвхыз согӏата сгӏашвыквнаргама? Бара бымжвагӏвлачважвумкӏва пхапщыла йалакӏуа ауаса бзачважвауа? Асаби хъазы дзгӏаныжьйа? Са баргьи бихьчитӏ. Швсхъыцӏ! Дбыма уи хӏан? Арса угӏачӏваз сычвхӏватӏ. Казбек, швщаркӏьыдата швбзазаквын рыцӏа йгьакӏвым, сычкӏвын. Ауаса рыцӏа йбзихушызтын щта. Абара щта. Саргьи ачӏвыйа, сара зджьакӏквата сбзазапӏ, ачӏвыйа сызлиуа? Сара йгьстахъым бара зджьакӏквата бзазара. Алла дгӏвыласхатӏ, йгӏалхъаххуа дцатӏ. Сара йгьстахъым асаби анси-мши швабафракви йгӏаларныс. Хӏалата йгьауыхъвашым, Казбек. Хӏан. Анахь уцата ани дщаквкӏы. Саргьи швнасып ахъаз Аллахӏ сйыхӏвуштӏ. Анасып! Йабо, анасып? Йабо? Ауи уазыпшгӏара гьатахъым. Абзазара йалапӏ анасып. Сквш 25 унадзан ауи гьгӏаугвнымгӏвыстӏ. Ауи акӏвпӏ бзи йсхьыгӏу. Бара чӏвагӏвакӏ сгьбдырам. Уыздырчитӏ, уыздырчитӏ. Дачвыхъарапӏ йаухӏву. Ауаса йшпаца? Ауи аъара дызчвыхъарахайа? Мыш бзита, Нина. О, Алихан, мыш бзи уызгӏайтӏ, угӏай, угӏай, Алихан. Зъара цӏуата хӏышвахӏва уынкӏыхсйа, удепутатра щтара хӏшхъымсыз гӏахъымсыз. Зъараны гьсымпхьадзатӏ, Нина, ауаса шӏыц-шӏыц майлахӏахра, баргьи сбымкъыджьхара ахъаз йъадзата хъазы аъара сгӏайтӏ. Уымшыркъвара гьашӏасуам, Алихан, йауаштӏ, чӏва, угӏай. Ауи гьауим. Уыскӏ ахъазла сгӏайын, хӏайчважвара сзынархазлуштӏ тгӏачва ракӏва. Казбек. Йпхӏвысгьи йаргьи быцбзазитӏ, гьакӏвымма? Щта. Казбек йпхӏвыси тӏакӏв йгӏабыцхърагӏум, арса мачӏкӏ йгӏабыцӏагылуата йаума? Дзачӏвыйа, Алихан, ауи зуыс алу? Щарда цӏукӏ удепутатха йщтара ауи апш азцӏгӏара рытуа уалхыгӏвчваз йщтара. Зымгӏва схӏвуштӏ. Мшквакӏ рцӏыхъвала бтацачкӏвын апрокуратура дгӏайын дазцӏгӏун. Лхъацӏа Бароев Казбекгьи ларгьи бпны тшдыркӏьыдарныс ртахъыпӏ. Ауи ахъазла ауи шучпуш йгьиквуш гӏаллырдыруа. Зны-зынла. Щаквкӏы. Ари ацкӏыс агалагьи хьантата мшгьи йбатӏ. Йсхӏвуш сгьалымгатӏ. Йара ауи атлахан йаквшвауата, ауи съадепутату апны саргьи гӏвыракӏ гӏасадзапӏ. Йгӏазгӏва йыхьызгьи йццахьызгьи гьгӏайырбум йхӏвауа ауи акӏвпӏ. Казбекгьи йпхӏвысгьи пхащаракӏ гьазрымахымкӏва бара бдрыгӏапсауата, бынкъвырцауата, аунагӏва уыста йъу зымгӏва бхъазы йбдырчпауата. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏаргьи чпачӏвыта ауыгьи йрыткӏьиуа багӏама йхӏзыгӏайыргылитӏ хабзала Казбек йпны алимент гӏапитуата йхӏчпарныс. Дзачӏвыйа, Алихан, гвыхгьи жьыхьгьи йымамкӏва ауи апш ачкӏвын йназгӏвыз? Агата даъазтынгьи, Нина, дгьбагъахарым. Бхъа зтахъу заджв шйакӏву згвы зхьуа гвылапӏ, бзи бызбауа. Аллахӏ дизыразхатӏ. Ауи йбзибара уахьчӏва сара гвыргъьарата йгӏасыланажьыз йымкъвахуата йара йылажь. Йаба рыцхӏа дабгахзарквын. Нина, йаба дгьабгахым хӏва ауаса даъазларныс дгьаквитым. Анихӏа гвыхьи-жьыхьи зымдыруа ауагӏа дшпарайазауа? Ауи ауаса дгьаъам, ауи дгьапшым, уара дгьудырам. Йсдзыргӏвахын, Нина. Хвырта ъасрыцысхыз. Йауаштӏ, йауаштӏ. Хӏанбжьагӏвара борч баъама? Щта, щта, Алихан, щта. Йауаштӏ, бымш бзихатӏ. Анасып бгылхатӏ, Нина. Ауи йхӏваз таразызтын щта. Йалныс ауыпӏ, йалныс. Мма! Мма! Ачӏвыйа, сычкӏвын? Алихан дгӏасызгвауахатӏ. Упа гвымхапӏ йхӏва драшва слакӏта йгӏатайкӏын. Йамгӏаныйа уара дыззгӏайу? Йуызтайаъа? Йачӏвыйа? Къащанра дбызгӏайу? Укъащаныдаха! Йухӏвауагьи уаргьи. Самугьашвахатӏ щта. Зымгӏвадзугьи сыжвба гьауам. Йамгӏаны швзысхаз? Йачӏвы швзысхаз? Сшвылцхуаш, шва зымбара зджьара сцуштӏ! Казбек! Угьи! Алёша? Ачӏвыйа йгӏаншазма? Дабаъу ауи? Ачӏвыйа? Араъа ушпаъан, Алёша? Йгӏаншаз ачӏвыйара апны уипшырныс гьушвитӏ. Уара апхъапхъа гӏасахӏв, апхьартакӏ аурышвта сгӏвымгӏва атыцӏара ушпагӏай? Командировка сгӏарщитӏ, мма. Мцы ухӏвитӏ? Ма, бапхьа. Алёша! Ай, мма. Ари ащъан аузызыгӏвда? Йгьсыздырам. Йшуылагӏвычӏвгӏвыс бзикӏ йакӏвын. Сычкӏвын, уабацауа? Казбек йахьгьала спшуаштӏ, мма, Казбек йахьгьала. Алихангьи уайгӏвычӏвгӏвыс ауи акӏвпӏ дшйызхъвыцуа. Бымш бзита. Салам схӏвапӏма? Са сакӏвма щта? Араъа агӏвымчыбжьала унаскӏьапӏта агазет гӏвыракӏ гӏахъвылтӏ бари бзынархата. Ауи бзидздзаха йайсран, ауырышвтӏа чкӏвын дгӏабыдгылта апата дшбчпаз. Ма арахь ари нахъвта бапхьа. Йапӏу йара? Абар, абар. Ма. Бымшван, са снапӏы угӏвырли бгвыргъьахъвхабапӏ ауаъа йрызгӏалуа. Йауаштӏ, дада. Ас учӏва. Дзыкӏгьи уахъа узыщтӏатӏ, дада. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Йгӏаншайа, Нина? Пхӏвыскӏ райшата дгӏахӏвитӏ Алёша дшгӏазыднакылквуз лзызгӏвырныс, ларгьи айсра чкӏвын хвыцкӏ дылчвыцӏтӏ. Алёша данхвыцыз йкӏара дсзащтийа? Ачӏвыйа щта уыззапщуа, ауи лапш щардагӏвы сальам швъабзара удахӏвуата. Зъарагӏвы дайсра ухъацхъа йамцнапсаз, йахъычӏвхьазгьи бапшы, йъазазгьи рсабиква йырзапшарквитӏ. Момо, момо, дада, ари уапшы, ладресгьи лымачвгьи лцзахьызгьи. Йлакӏва, йлакӏва. Ауаса йазыквхӏвара? Арт сылацква бызгващара хатбиара, ауи лакӏва магазин хӏгӏагызтын. Ауаса йазыквхӏвара гьатахъым, йгьанагӏалуам, Нина. Ачӏвыйа щта сбзазара дызгӏаласщыз, йлыхӏвада? Ауи бзиран йбзылтахъыз. Бзирадза сзылхатӏ, артистката Москва тӏара злымам ачкӏвын журналистката йгьылтахъхатӏ. Алеша йансри данайохызтын байгвыргъьара атахъыпӏ, бымхӏвауата. Сейгвыргъьарныси? Спа дазчвыдзуа сейгвыргъьарныси? Хабазту ауи пхӏвыс лыхъаз гьибгвыргъьа. Цӏабыргыта са сгвы сызкву датшапӏ, йаназаману ауагӏа рсальамшвъаква рнапӏыцӏасра швара. Ауи акӏвпӏта, бымш бзиха. Йсчпахуйа? Йсчпахуйа? Дада! А? Сухӏвахитӏ, ари тӏакӏв ахабар заджвгьи йалымхӏвун. Агӏвыраква рымадза хабзала йхщахитӏ. Ковалёва. Мария Павловна Ковалёва. Са дыгьсыздырам, дыздырнысгьи гьстахъым Ковалёвагьи, Мария Павловнагьи. Сара йыздыруа Алексей Бароев, Алёша Бароев. У Алёша Бароев, у Бароев.